Qhov ntawm no tus niam tais no nws muaj tub muaj ntxhais loj loj tab sis tub ntxhais loj nws mus khwv noj tag lawm ces tsis muaj leej twg los pab ua liaj ces tus poj niam los nws tseem los laij liaj ntaus liaj li no mas nyuaj kawg nkaus. Cov tub cov ntxhais nyias muaj nyias neej nyias muaj nyias hauj lwm ces nyias pais nyias tag lawm ces tshuav ob tug niam txiv laus uas nyob ua liaj xwb ces tus txiv ntaus ib chim tus niam ho los ntaus ib chim ces tej niam txiv txij nkawm lawv sib hlub npaum no na cov kwv tij sawv daws. Peb cov poj niam mas yuav tau pab peb cov txiv neej ib yam li tus niam tais no thiab peb laij liaj thiaj tsis sab sab. Ib txhia mas cov txiv neej ntaus liaj xwb tab sis npaj no tus niam tais no nws ho txawj los ntaus liaj los nrog pab tus txiv ntaus liaj. Txog tej qhov no ua nyuaj npaum li no, av nplaum npaum no ua nyuaj npaum no los nws tseem muaj peev xwm ua tau npaum no thiab. Haib npaum no, tsawg tsawg leej thiaj muaj tau cov poj niam los txawj ntaus liaj li no. Tus twg pom no los ho pab saib saib rau seb, tus peb cov poj niam ho pab pab peb ua liaj thiab peb thiaj tsis laus heev heev nawb. Txog qhov lem mas nws teb lem kiag rov qab tod mas ceev li ceev rau puag tod lawm mas nws ntaus sai tas zog li thiab. Lub liaj no ntau npaum li no, cov no tseem cov yub kab muab rho tau cia tsis tau cog. Ntaus no rau puag tom no lawm. Rov lem kiag puag tom no los lawm. Cov no tib co ntxhais hluas nkauj xwb los yeej tsis pab tus niam tais no ntaus liaj li. Tsis tsim muaj zog kawg nkaus los yeej tsis kam mus tuav lub kub tsheb ntawd li. Tej tus ntxhais loj loj no na, nws xum cog xwb nws tsis kam ntaus liaj. Taug ntsig liag twb taug tsis laib lawm tos nws tsis kam mus tuav kub tsheb thiab. Rov qab los ze ze tom no lawm, ntaus liaj mas tsis yooj yim. Av mas nplaum tas zog, ntaus hnyav hnyav tas zog tsis muaj zog tiag ces nqa tsis tau tus kub tsheb no li. Muab yus lem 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 mus lem los ib ntsis ces mob tav mob ib ce tag. Yog leej twg tsis tau ntaus dua tsis tau paub mas, seb heev mus no, ua ntog tsheej teeg li no los tseem ua tas zog tsis ua los tsis muaj tus ua rau noj li ces yuav tau ua tas zog tas zog. Heev tiag tiag li lawm, tsam no lub zog tas no li. Tsis yooj yim li, av nplaum tiag tiag, zog tag nrho li lawm lauj. Tus no thiaj los pab kiag hloov tau.